Okushaba oku kubaire kuri okw'okwakiira emigisha n'okucwa emikyeeno kandi kuhikiremu abaikiriza baingi. Noshanga nk'omutsigazi omunyeeto otorokire omu ishomero ninga shi amaarwa noganywera omu ishomero, noshanga ekyo kyakwiha omu ishomero bakubinga school fees omuzaire wakora ki yagikwima. Obuhabuzi bwangye nimbuteeka aha minyeeto, abaishiki n'abatsigazi. Nimanya ngu emihanda ni nyingi ei barikubatwaramu kufuna esente mukafuna abaishiki obumwe oshanga nitwenda abashaija, abatsigazi nibenda abaishiki babatwara okwo omu matambiro, babatwara omu bafumu, omu mihanda etahikire muri omu kureesa enjaayi nitugyenda amahanga n'amahanga kwonka wagyenda otaine Ruhanga hoona nooba nookora busha. Okushaba oku kuhikirweho ababuurizi b'engiri batari bamwe na bamwe ababaire beebembeirwe Pasita Samuel Mukama Nayamba hamwe n'orikukurira Kinyasheema Ministries International. Kushaba tugyerekiire abakazi. Mbwenu ninteerera omuranga abashaija ahi muri mwena. Ashomire n'atashomire, Ruhanga ni kikuru. Nanga abashaija ab'eihanga ryaitu eritumuri aha hati, abashaija barugire aha muramwa, barugire aha ki bashemereire kuba nibakora, baaza aha bi batashemereire kukora. Niinyongyera kubateerera omuranga abo boona boona abaihwire amatsiko, oburwaire oburemire abashaho, obwogyerizeho obukanga. Ninkweta weena ahu ori, ija Ruhanga wa Kemwaya akukize. Gaasha Komai Kwatwakire.